әлбетте баланың тұсауы ала жіппен, қойдың майлы шегімен, немесе өрілген көк шөппен кесіледі. Ала жіп ақтық пен адалдыққа жол ашады. Майлы шек байлыққа, тоқтыққа жетелейді. Көк шөп көбеюге, өсуге, өнуге шақырады. Ендеше бүлдіршіннің тұсауын кесу үшін ортаға елімізге сыйлы азаматтарды шақырайық. Ортаға бүлдіршіннің тұсауын кесу үшін Есполов Тілектес Исабайұлын шақырамыз. Ортаға елімізге сыйлы азаматтарды шақырайық.